Bismilláhir rohmánir rohím. Aijja 12 tarík januwari 2024. Auzubillahi minac caitanir rajim. 2025. Ónorare Rohingya AMCM ottú foila cúrur mazé assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kabi kabi ekkana dil lore dua monot no táke. Aijja diyan sarkan mozbut hotár mazé duniyair takot, duniyair sistem, duniyair torika zar hoikka, añára hoikka zair. Yián fottí zonottí maindor mazé rakón sa. Añára hoikka zair, duniya hoikka zar. Dusra ekkán hotár mazé asé de, Amerika beci dhoóñr dec, no? Allar muúntu kessú no de yián bekkúne zainno. Allar muúntu kessú no de yián bekkúne zainno. Los Angeles ziyán asé, yián los ói zargói. Hailla foóru dui dinor mazé no Arob fottí baró beci nuksan Los Angeles ot óiye hoódde. Ere uggúa añárar uggúa mastor Anuar sáb asé. Rohingya, ki ki nam ekkán diyíla. Society ki ki nam. Íba ere toke hono asé né furi giyói hoói no fari. Táile ó bái, en dure zogói. Zan táile zahan. Foicá hamai fare. Ehón aró digital time aiccé dé. Foicá hamaibar. Hom táite kissú zudi invest goró, nizor thiañ loiyóre zudi nize honó mikká lago, social, digital hamor mazé, social mediar mazé, hoto dóilla zaga asé, cryptocurrencyr mazé, kissú zudi hom táite lago, 2-4 bosór baade híinor munafa, faida beci aibó de chance 90 fisót, 80 fisót. Hom táite zudi tuñí kissú invest goró ri, cíkiyóre goró, noóile hunikiyotte cíko. Tóile zan táile zahan. Étella só-sombottí eri dógoi. Moot hoóde yíane Amerika de Afrika no sine. 40 zon no hozon manúic moijjé hoór aijjó ki 40 zon manúic moijjé, manúic ókkolore age rasta ósi félaiye, ai no fare fán maincóre. Oine, fúanar uore oin, deikkáne Allaye fare. Allaye fare. Munafek, baáre ek, bútore bóle arek. Inor nam bóle munafek. Tó munafek ókkol, tuáñra soó, Allaye héçe ó fare. Tó héçe ó fare de óile Kurane ki hoór, tuáñra ki gorór? Kurane ki hoór, tuáñra ki gorór? Tóile hé hísabe tuáñra pakka thokkor munafek. Kiyá? Allattú maga foredde cis yíanoré tuáñra zettót mazé bondattú magor, tuáñra thokkor munafek. Zobordos munafek. Toi zará aró dindar, din loi, din Islam loi, Kuran hádis loi, tofsil loiyóre zará niki lagi táke, zará zubanor mazé Subhanallah, zará zubanor mazé Allahu Akbar, zará zubanor mazé de asé ki nam hoó zikir fikir. Te hítarare tuáñra munafek dhakor, gail diyóre torture gorór. To gail diyóre ziyán tuáñra goróra, gail yíanor zoriya yó tuáñra sobut munafek de yían. Honnán? Tuáñrare tuáñra uggúa bála manúic uddúl goríyore tuáñrare tuáñra buzódde. Tuáñrare tuáñra buzódde. Tuáñra yián zano né, ar zonor lai bálai goille nizolla bála óde yián kuffar udda zane saiyó, hoótte zane de. Añárar decór mazé dui tin kelas fonná fore de héçe, ami aiccó song, kó aiccó, yián Moge lekedde, Moge no, Bormaye lekedde, Borma hotár mazé. Mane, ar zonolla bálai goille nizor bálai yó, ar zonolla burai goille nizor burai yó. Toi tuñí bec maincólla bálai goró, tuáñlla bálai ók. Tuñí ar munafek diyan sóiyi de, bec maincóre gail do, tuáñre tuñí bála hoór, yíanor nam munafek. Accá, ene, ala kulli hal. Ya, hoito saidde kula hale, Allah Amerikat asé. Filistinore zalai dibollai amor goijjil de itar gan age zoli giyói, duñri aiyóre age tar gan dóijjai. Ekkuare ite filimor director. Fuisallai suge, summuge fonno deké. Billion, billion, trillion tiya tattú furai giyói. Ze film industry banailite, itar industry zoli, gór zoli, 20 tala, 50 tala, 100 tala, 200 tala gór zoli, ekkuare. Itar fura industry kiccú nai tattú. Kiccú hoile kiccú nai. Filistini ola okkolore. Zibá uggwá Kamala Harris ani Joe Bidenor denat hókumot soler de íbar fun híbar gano furi giyói. E hala funduri ziyán hoór, yían íbar gano furi giyói. Kiyá? Ar zonollai burai goille tuáñllai burai óibo de yían tuñí ót no goró. Kuffar ó goi mone hoile. Insaf, insaf. Allaye kiccú ham sunnotur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor torika loi gore, ar kiccú ham Allah nize gore. Etollai tuñí ar kiccú ham Allah nize gore de, siyanor modde tuáñttu ki? Tuñí inottú kudurot tuáñttu deká foribo. Israele Palestinore marer de yala beci issá Los Angelesor manúic ókkole beci issá sáñt. Hotábattara, modote sodote, weapon gara, topen gara, zedún asé beggún. Etolla fuanar uore oin dóijje de, oin fusi no fare de, oin bon gorí no fare de, 30cán, 40cán decóttu modot maigge de, tuáñrattu oin ni faibar honókkan kiccú alamot táile, añálla ekka modot goró na. Te héçe Los Angeles iyanore los gorí, sak gorí furai felai baade bolke nifile, nifit fare, ar mone hoile guñça Amerika guñça zoli zaile zoli zaiggi fare. Hono forok no fore, iyan Allar kudurot. Guñça Amerika. Kiyá? Hoçé fuanar uore, sun mana fuanar uore zoledde. Hono kiccú sára. Kesa gas zoledde, fuana dargua zole fan. Filistini ókkolor gura gura fuain ókkol, bura manúic ókkol, ítara de asé dhak mariyóre Allar hañsé aroz goijjé, dhak maijjé de ek ek dhakor mazé foran toran lor hora. Foran toran lor hora. Uggwá moloi sáb tokriban motoba iya dari alamikka, íbaye nizor zerfua bare, 10-12 bosór zerfua. Allahe duniyar mazé yián endilla mozbut baire loiye de. Zerfuare kis berai dedde, akére ador goredde, uor mikká mela mariyóre fuare kengori kelaito de. Ítara nize baze hoódde, hoódde añára zaiyóre Nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamore cekwa gorim boi. Niyot ekkuare pakka duniyaittú gorí zargoi de, añára to eçé mori zaiyum boi. Fottin 200, 500, 1000, 1500, 600, 400, 300, 50 zon, 100 zon, 20 zon, en hono din nai, hono hoborot maze Filistini morar hobor no aiyé de aijja 2 bosór fan. Na? Tóile ítara hoódde ki añára Nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamore zaiyóre añára cekwa gorim boi. Añára morile añára cekwa gorim boi. Añára hono kiyotte, hono mikkattu zara asa modot. Añárare hono ummote Muhammadiyaye hono dahotte añárare modot no gore en hoiyóre. Ummote Muhammadiyaye añárare hono dahotte modot no gore. Ítara. To Allah ki no fune ne? Allah fúinne de no ne. Aijja so, ekkuare finish. Los Angeles ekkuare los ói giyé gura. Halas. Etolla hoódde nizor decótte farailla ziín asó, tuáñra ekkana goríyore, iín foicá zan táile zahan. Mane, héçe zan los di faida no óibo, tuáñra ekka dóo goi inti. Oinno oinno state ot zaiyóre, kelaborok bisá gunzo goi, maincóre sahara dedde, tuáñra yó daile goi, tuáñrare yó dibo sahara. Zará niki kudurut dekór, Allar waste tuáñra ekka kudurutore dekíyore, Arkanor zobinor hodún de asé, zará zobini, zobinolla morer, dinolla morer, ar de asé hókolla morer, lorer, iínore kessú tuáñra support goró goi. Yiáne sobse bála. Aijjar hóborottú aró kessú hotábattá ókkol onora fúno, aijjar hóboror modé. Bormar beci top levelor de asé ítara program goijjé Bormaye. Beci mozbut. Program íba ítara Arkanor, iín age hoóilam, mui honó buigyani no, buigyani hoó de ekka ekka hotá hoi fare de héndilla manúic no. Ar advance ki óibo híno hoi faron de no. Antas gorí ere kessú goppi soppi marar mazé demak ziín óiye eriya. Age mui zettáran farom buzáiyore diílum de eçé, keñsa fata no raibó Arkanor zobinot. Keñsa fata no raibó. Eddúror mazé tekriban Arkanor doijjat 40cán nevi special. Faní bútottú hoówa naiccé honó hísan mekiya, faní bútottú hodún sole de, héndilla hodún Raciyattú cis kinní ítara. Faní bútore ebbere dhoóñr submarine ziyán asé, Indiyattú kinní. Toi sola tola beggún Indiyaye diye, fura modot Indiyaye der. Toi yián hoilé Arkanor zobin yiánor mazé beci kimoti cis Arkanor zobinot asé. Besile bout bosór faibo. Toi yiánor ete eri dibo né. Moge kanun bañder, mone mone Moóni Mogor fuñdor zuri uddá nari giyói sorofe. De tatat goijjíl. En hoór. Hei, añára Bangalor mazé zeéñtte but baitam, hodún buçe bosór thiañ miliyóre de asé, hamola ókkolor beton noóile 4000, 5000 solto de. Héddur 4-5 házar félai faitto, héddur foitto, 10,000 foitto héddur. Ó dhoóñr dhoóñr kumpani ziín asé híine, híinor kumpani, híinor hodún hodún mazi asé de, dhoóñr dhoóñr kumpanir buçor mazé zal maille ítara gile ek tripot, uggúa tripot 10,000 beton sole. Étella leça zagar mazé maijjali no gorí, boli zagar mazé goór giri goille bout bála. Keén? Endilla Bangladecor mazé, endilla hálot hóraf orottot dec azad no gorí, héçe tingula dile bout bála. Rohingya themro ARSA r maincé ham gorédde híin, zaá gorér, buzí sinte zettáran gorér, héçe bana añára hoóidde ki ujutot táko, tingula do. Ek din hamot goliba. Zodi thiki faro de óile thiki fariba. Very important, boys, yián. Thiki faro de óile thiki fariba, thiki no faro de óile thiki no fariba. Ene? Te tela thiki falla buli ore tuáñrattú thiki fara foribo. Te tuáñra añára hoidde ki tingula di diyore honor dilla time haço, Arkanor zobinor bútore tuáñra ki ki asé, ki ki nai, hontí za fore, hontí a fore, háñsuri ken zano, gua, añárattú ekzonottú beggín diya fore training. Ekzonottú already añárattú training de asé ye. Kiyá Rohingyar fuaindore dhub mara de añsura cíka no foribo. Cíka foribo. Rohingyar fuain already training faiya. Héçe uore zodi arek kini gori ore dhub mari ore añsuri beka beka, halas. Te tela hoidde, añárattú navy training óite, bouro training óite, tereng gari training, beggún training ekzonottú fa foribo. In sorkar boni gile goi, zon zon ói zagoi de. In ite goribo, un ite goribo, endilla ói zagoi de. To, Tuáñra hétalla endilla musibotor ottót dec azad no gorí tingula do. Basi táko bana, thiki táko. Thiki táki faro dóile thiki fariba. Thiki no faro dóile thikiyó no fariba. Allah rahmot gorouk, tuáñra de uggúa, alhamdulillah, 8, 9 bosór, 10 bosór uggúa de uggúa thiki failla ya, Allaye tuáñrare raikké wujutor mazé. Tuáñrallá, tuáñra hoi faro na, tuáñrallá maincé hondilla dua gorédde ya. Endilla endilla hodún manúic lof fair. Ehóno, ehóno, gelle cúkkurbar ó lof faiyí, yar ageyó dui cúkkurbar ageyó uggúa lof faiyí. Wallah, hotá hoi no fare, sukor faní zargói de. Boc 50 bosór, 60 bosór, 70 bosór ói giyói, 60 bosór ói giyói. Kiccú gorí no farer besara, zaito saádde zaigói no farer. Tuáñrar hotár nam fúnile sukor faní zargói. Endilla hodún manúic asé. Tuáñrar fet furani, tuáñrar imandarir mazé. Tuáñrar hañsé zai ekka tuáñrar kermos goríbolla, tuáñrar fúañti diyan ekka uzai barai dibolla, héndilla beci manúic. Ankarib tuáñra thiki tákile añára thiki fari, iman hoiddé yián kiyólla ankarib. Allaye tuáñrare ziyán thiki raikké, yián añára thikibolla thiki raikké de. Ankarib añára bekkún tingula ói zaiyum, incállah. Añára bekkún zoldittú zoldi tingula ói zaiyum. Beci hañsé thaim yián. Beci hañsé thaim yián. Añárattú fa foredde añárar hók, azad no, hókumot hone goríbo, military beton keéngorí diba, ettiya bajet nai, keéngorí goríba? Añárar ziín main hók asé, añárattú loi félaiyé de, añárar dile finish. Eddúr ladde añárattú. Añára gín añárare do. Yián lagedde. Kiyá? Sure girósor hálot buzí háñt bar bañdé bóle. Sure girósor foóila báf buzé. Girós seton ne, ói ne, no ne, añáttu uggúa. E deriyór gura táite. Añárar farat. Añár furo, fur, hóuro górot. Noiya bou ainné, noiya bou ainné de ainné. Añára eçe de boullai noiya bou aníle ekkena gaa gusól dibolla faní loi zaiyére. Ín tula faní, kúra faní, meitta gorar faní. Gusólhána ekkán baf ziyánot, ziyánot, maa yíanot, héndilla mikká wa. Háñzir nasula 12 baizte baizte ham céc no óniya, 10, 11 baizte baizte biya tiya beggín furai táko, ín beci lebbi óile no 10, 12 baze fán táadde, 8, 10 baze fán. Sura 11, 12 baze diyala sura góille. Sura góli decir mazé bát háiye. Bát hái decir mazé un dháli di gura gura decir mazé aigge. Baki decci beggín de decci kere yane dowa. Decci de hono ere nizor decci no, dhoóñr dhoóñr decci zin ane, hín unte zaiyóre kere yane de, tattú decoration ola tu kere yane de. Sura ye gura gura decci táikke, dhoóñr dhoóñr decci logi. Tó, beínna saádde górot decci nai. Tó, górot decci nai, babba, ya honta loibe ya. Decci nai, tó, dekí, decci kiyá nai? Hóde eçé kolong kolong gorédde añí hoi fari. Noiya bou uiththé buli tari, bou furanni no aiyédde, no uçédde, noiya bou uçér, ekka dui bou daibo. Eén hoiyére, órir boitta óri no aiyér, ekka uzi táikke. Bouwor boitta bou no aiyér, ekka uzi táikke. Ebbe halot. Tó, héen goitte goitte, itar théle suraiya ot faiye, itara noiya bou eçé goille buli, ol batari duwa bát tat hár buli, tari ore tara, uitara noiya de héen táijje. Suraiye loi ekkore, decci loi, zai sur goijje, itara hoi dari aijje. Fore uta galaijje. Fore laçi salan, maçi salan diyore, kintu fore tu dhumari dhumari tuillin. Ó faiye? Te hoidde sure girósor hálot buzi háñt bar bañdé. Bou aiyér buli tari óri no aiyér. Hóde bouwe bákkar falla, abar hóde bouwe gaa dúar falla, bouwe faní furar falla. Koran koran gorer, ite bar bañdé dúa ore. Sure girósor hálot buzi háñtbar bañdé. Yián fakka. Ene, te étolla ehón añárar de asé situation, añárar hálot decór héndilla. Añárattu ó girosor, Bormar action reaction hondilla saá foribó. Action reaction hondilla sai, ítara beci action gorér né, tóile añárattu neri zagói. Ítara zodi, ítara normalot asé, honó ekkán systemot asé, añára hoiccá gorí fari. Añára ki beci bol asé né añárattu? Bol asé de óile bol loiyóre ki gorí faijjum? Añárattu beci hol asé né? Añára hol loi ki gorí faijjum? Étolla añárattu báfiyóre girosor hálot buzí háñtbar bañdá foribó de. Zodi ebbe fárai no fari hoilé, baázi sossarai diyum né, hóde no dis, no dis. Te dile keéne bode hóde fune era dabo de. Iín añárar dagor fara ekkánor mazé hotá iín uiththíl. Eçé iín, aró uru fara tiriya. Toh, dase yó, zodi se zuit mozit no ódde óile sossarai diya foribó military ruzu. Honó rasta nai. Mane kiyá añára faille system, no faille hoódde, right tight tuar buli hoito óire añárattu. Iín óile tuáñra mumikká ze honó uggúa bái, 1 bosór, 2 bosór, 6 bosór, 5 bosór, Allaye toufik douk, lamba gorí hoiyar douk, tuñí bekkúnottí giya foribó. Honó midiyar muúntu foribá, ya fusár gorédde, ya noóile tuñí honó uggúa, dase tuáñre tuñí uggúa hóbor uggúa bonibá, zettáran faro, noóile tuáñttú ekká honikka hotá hoitó mone hoó, rajniti goittó mone hoó, tuñí ekká éilla goríba, to hotá híinor mazé tuáñttú ekka ekka fúna táile, ekka ekka zodi fúna táke, tuáñttú asé ki ói zaibói goi, yíanor mazé, demak dóñr ói zaibói goi. Ítattú ekka, ítattú ekka, ítattú ekka fúnar mazé. Yían tuñí faidat táiba. Étolla hotá iín buzé fangori hoó foré de. Aijjar aró kessú hóbor update lo. TikTok mazé DMG media walaye lekédde kiyá Mogor hálot zettót giya óiye, to Mogor ki Moge ekka gom gorí hóbor faiyóre lekór TikTok mazé, dase dui tin zagar mazé bum maijje. Héndilla, dase, Busidong ne Rasidongor mazé yó bum maijje en hoi DMG e sá táke lekí de. Rasidongor mazé yó bum maijje en hoiye. Í maredde badin dhoóñr dhoóñr. Maredde badin dhoóñr dhoóñr. Ítara 5-6 házar, 7 házar military loi ekkuare operation goríbo de. Endilla sibi dara dóribo de, fún firaito no dibo. Ítara héndilla program loiye. Ítara héndilla program loiye. Tuñí zaiba goi hoçé, tuáñr dada hoçé, tuáñr gathí hoçé, in feçaibar kul no táibo, Los Angeles mazé oin zoijje banibo. In uddár goríbar thaim no táibo, mor héndilla ekkán antas elor. 5-6 házar manúic dola goríyore ekkuare fóñti goler en hoór. Bormaye, in tokriban aró, Decemberor, dase 15 tarikká, 16 tarikká hín ítara, system banaiye de yián duniyair moidde zanai diye añára endilla goríyum. Kiyá añárattú nomination loi gorá foribó, añárar hók, añárar dec de asé, añárattú control gorá foribó, añárar ducmonoré dec di félai no farim. Hotá yián hoiyé de, aró Decemberor 15-16 tarikká. Tóile ya 40cán, 50cán navy zodi line dóri óre toul de óile, añcthoán jet plane e zodi ekkán zagar mazé lagatar mare de óile, no? Rohingya Thaimodor manúic, tuáñra yó húciyar táiba de cis ín loiyóre. Kiyá? Jet plane e maruk, boutuk ze mariyó maruk, gat kuriyóre goli táikko de óile, tuáñrattú durottí maijjé en hoilé, uottí urai marilé, yá óile fúçile fúçibo de, durottí maijjé en hoilé, gat kurile no fore. Étolla gat kuriyóre tuáñrattú ki gorá foribó? Tuáñrar system ore tuáñrattú banai raká foribó. Toh, añcthoán jet plane, 10cán jet plane, 40-50cán navy, ekkán submarine, gura gura, dase submarine, só ókkol boat aró, héndilla ariya fanir truck gari, eçé uggúa hon, fun sára fua uggúa iye geza, ulda fatari hoó de íba hon. Añí tor nam mane ekka sai futa, e ki nam lekké de? Mushkalir fua hoór niki tor nam? Ekka tore hamman gorí diyo na fut. Ói, ó fut, tore hamman gorí di. Tar nam, ere, dóro, tará ham báñgi di, tarare. Toi gail no di deri, Muckálir fua hoilé, Muckálir mazé muhábbot goríyore ekzonore ekzone dhake de yián gail. Toi tui Muckálir fua óile añí ki ar un hoi fari né? Kiyá mor hotá iín hodún more piyar goré de, anda piyar goré de, hodún fuain jain ókkol yó sa, etolla ar. Tóile Rohingya thaimor mazé zibá fuain sain ókkol tuáñra asó, tuáñra de Rohingyar iye tuáñrare ijjot keéngorí goríbo hoódde yián udda besut ói zagói, añára ítarar muúntu atikká foillé ki daháiyum, ki goijjum, endilla besut ói zagói, tuáñrare héndilla anbut piyar goré. Allaye aró rakók, hatta nize udda. Tuáñra Rohingya thaimor olare hijrot goré yare, nusrot goré yare. Allaye tuáñrare raikké de no niya eto ducmonor bútotti. Koumi dami. Kafer ókkol, Bormar military, Mog. Mogor tabbe goróya. Koumor bútore ducmon asé de íte. Koumor baáre ducmon asé de íte. Hoto dóilla mura jongoli ducmon. Allah, ínor bútore tuáñrare Allaye basai raikké de no né. Toi tuáñrare de asé maincé keéngoríyore ín hoi foijjonto no fare. Tuáñrare hín hondilla support goré de yián, hondilla ador muhábbot goré de yián. Daháibolla bicí maincótte alfaz udda no táke. Ekkán honó honótte video aiccé né saá de, yián loiyóre zodi hone giyé udan sudan hoilé, toi cúru ói zagói lorai WhatsApp or mazé. Héndilla piyar goré. Yiánolla tuáñra hítarar piyarore forai no felaiba deri. Tarar piyarore tuáñra forai no felaiba. Yar bade edún zodi Bormaye hátiyar loi lagatar support gorédde maredde óile giyare Arkanor mazé asé de ítarare koum te moriba. Moot zattú aiccé íte. Kiyá kirisa haçi no fare, oine furi no fare. Oine furito buli Hozorot Ibrahim Kholil, Allar Kholil, mehbub ziba asé, híbare furat di felail di. No fure de no, oine furi no fare de. To kirisa haçi no fare, kirise zodi haçi faitto, Ismailore, de asé ki nam ho, kurbanillai zaito óito no na. Kirisa haçi no fare. To Etella bóliyore, yíano tuáñtte báfi saá foribó. Oine furi no fare, kirisa haçi no fare. Zetokkón moot aiyé, etokkón furiba, moriba de. Ar moot nái tuáñlla. Tóile decór manúic ókkol zará asó, Bormá e zettór mazé dui sairor bútore, Januarir las óite fare, hailla, raitta, aijja, binna, duijja, hotókkonor mazé ítara war goré, honó hísab nái. Arkanot. Ine Mog beggúne zan aikká botte beci issá Mog giyói, hoçé giyói, en hoddé óile, Mogore age information de hísabe zagói diri. To tuáñrattú hánar ocot kissú dala goríyore hámaka rakón sa. Hánar ocot soil fat honó rañdíbolla surot no óibo, sura miça. Hánar ocot ki de? Raçor hána ki ki? Sura, ek bossá sura, tuáñttú 2 macor kurak ói zaibo. Ar miça. Mutora faní de faiba. Ar zodi no faiba fán surot lagedde óile, dhoóñr dhoóñr dhañço dhañço kis boriyóre faní bútore golaiyóre. Meçi bútore kua kuri kuri kis bani bani bandiyóre ero, faní hóraf no. To iín faror. To iín hámaka tuáñrattú gat kuriyóre gator mazé sura de miça faní iín tuáñrattú hámaka zomaiyóre rakón sa. Kiyá maribo de maribo. To tuáñra zobinor mazé háñçodde óile tuáñrar gaar mazé bum foribó, guli foribó, beci dóilla foribó. Larái óar fóñti fóñti, maramari óar fóñti fóñti, tuáñrattú de asé, tuáñrar bái beradar ókkol be ziíne fúnor eriya ítara koumore decót asé de ínore aiccé endo, de asé adot ókkol foóñso. Híne engorí hade, engorí sole de. Mane, to sura de miça loi golai felo. Golai felo, gat kuro, góror bútore, baáre, ikká tikká gat kuri cúndor gori sáni de ekkán rasta rakó. Bum maille dure marok, forok, tuáñr gat cikká no forok. Buçur guri ore ciyari gurar dil goli bagoi. Thaimor uore abbar neeliba. Mane, zaga eri di zaga no foribo tuáñtti. Entezam bála gori goijjó dóile. Tuáñtte etodin mula háiyo loiyo, zoma goijjó no goró, ek bossá surar damo raái no faró, ek bossá sura honor dhoilla tuñí héndilla lagaiyóre zudi gañt gorí goli tái faijjó de óile, ek mac larái, ek mac, dui mac, só mac no sole. Ar tuáñra musolmanore kiccú goríbolla kiccú aiyér de héndilla no. Kiyá musolmanore goró niki age Moge gorí felaiyé. Yá yó Moge goríbo de, de burai. Kissú hínottú tuáñrattú aidhiya lowa foribó. Tóile war uite pelin loi maribó, fanittú nebi loi maribó, fóti de asé militari di feçaibó 1000, 5000, 10,000, tóile basoni hono mikkáttu dahá no zar. Basoni dahá no zar. Tó tuáñra basibálla bóle háli yián asé. Allaye basaile de basai felaibó, Allaye zare basaibó ítare. Tó hodún duk faiyóre basa, ar hodún entezamor mazé aram táka, yián tuáñlla betar. Toi Coktor mazé yó maijjé, Busidongot maijjé, Tendu emma de hodún, dasa háliya, Coknimar mazé. Coknimar mazé hodún musolman ódde. Ítarare Bormaye fura saf hók diyé. Hók hín tarare diyé buliyóre añára batil ói giyé goi de, saiyó. Ze honó zagar mazé bút fuza goró de, héndilla manúic loiyóre zodi dec yián fuzar dec óiye de óile, bútor dec óiye de óile, to bút fuza goró de héndilla manúic, miyai juwai zodi héndilla tái fare de óile, hítara táki táki fare. Hás musolman ziín asé, ínolla fon no táke, héndilla Hindustanot só, to Bormat só. Iín añárar ziyán hók asé yián, añára musolmanore, Penlun Saicúkor mazé azadi loidde ottót musolmanore eçé kiccú asé hoilam de, musolman ínoré zaga diyé buli hoi, de asé, decór bútore asé buli hoi. Kemme musolman hodún adá haiya musolman asé diya. E musolman ín beça kiyángot zargói, beçi kiyángot zargói, beça mosóidot zargói, beçi kiyángot zargói, beça mosóidot, beçi kiccú mosóidot gile goi, beça kiyángot zargói, héndilla. Honó forok nái. Ze zikká zabi zagói, mani mari diya halu uri, añárar decót óile ki hoó de? Mari diya halu. To endilla hodún musolman decór bútore asé 3-4 házar femili. Age 3200 no hodún femili accíl. To yián to 2012 baade manúic ikká tikká musolman añárar ginor uore, sunni musolmanor uore zeto zazai mozai laánot foijjai, gozzop, ya manúic ítarar uzu fara zargói, Dengunot zai fara zargói, ítarar ikká fara zargói, ítara 4000 fara giyé. Foila 3000 femili accíl. 3200. Ítara zeto 4000 fara, aró 4000 fara zargói. Eçé bout manúic hín farar mazé dóra foriyóre 10-20 bosór ziyól háitte dúr asé. Te Rohingya musolman iínoré Bangali buli hoiyóre dóri táikke, ítarare kessú no dibó, Arkanor mazé Mog táile musolman iíne kessú no faibó. To naingendo preni hísafe Naingendottí uggúa hók fadde ibá Mog, adá musolman uínoré diyé, kiyá hín zati bicí hom. Ar híne kiyára kuccá, bút, ferot, beggún loi miyai juwai soloiya. Tui manúic hom. Tui ítarare diyóre hín beggún batil gorí félai faijjé. Tui yián hoódde óile, añáráre no dibó de yián ót fai, uitará ozatot fara gil goi, bout manúic fara zargói de, eçé dóra háiyore 10-20 bosór ziyól háitte dúr de bout keppandu ókkol asé. Fore zaiyóre tará koumor namor mazé issú banai boi táikke, añára koumolla ziyól háitte, tiyól háitte hoi, bout dhoilla neela. Toi hoilé tará 5000, 3200 tarár femili accíl de, eintu 5000, 5000ot farai giyé. Saiyó. Toi iín abar sorkare dóri tori bout manúicoré dóijje. Toi ítarar bútottu MP, MP minister uddá óiye, 2012 mazé ítarare fiçat marar mazé, mara maijjé de, beci maijjé, maronor mazé ódode ítara dáiyore, kessú de asé, Aikkafor mazé ódode musolmanor ikká aigiyé, ar kessú Rengunor ikká farai giyé. MP uddá fiça háiye de, MP uddá. Ítarar MP uddá. Kessú Aikkafor uzu aigiyé, no loile gura gura bul loile accíl diya, deikkó bála. Fore zaiyóre tarare eçe laingor saingor hodún bani diyóre tarare ki refugee dol gorí no raké niya, héçe fore zaiyóre háilla bum mariyóre bout manúic satta gorí di. Kiyá? Ítarare yó Mog hísafe dóra. Mog hísafe Bormaye tarare yó Mog hísafe dóre. Kiyá, í musolman noó de yián, Bormaye musolman noó de yián, Bormaye zane. Hítara héttelote musolmane, musolmanor uzu muún dite aibó, Mogor uzu fun dite aibó. Ni hén, aái de hotá. Musolmanor uzu muún dite aibó, Mogor uzu fun dite aibó. Te hé hísabor uore, te Moge zai mone hén gorí fare fiçottí. Yíanolla buli ore Bormaye fura safot te hailla mari ore dhoinci diye kore za. Ene? To hoidde beci hotornak marer, beci bura marer. Tuáñra zanor, toi tuáñra zanor, beci bura marer. Yíanor mazé kiccú zodi tuáñra soli firibálla, kiccú de asé, muúmikká háibálla, ére zodi kiccú kúra fati loi rakí faro de óile, yián tuáñralla bála. Yián gura Arkanor situation ehón ziín soler, iín bekkúnore tuáñrare lagailam de Allah. Arkanor no háillaga, duniyai bekkúar, bekkúa. Duniyai bekkúar zettaram fari. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.